Molweni, le yikhosi enezifundo ezilishumi ezingokuhlolwa kwencwadi zabantwana ehlelwe yiPuku Children's Literature Foundation. Yonwabele. Siyakwamkela kwisifundo SeSine sekhosi yePuku engohlolo lwencwadi. Esi sifundo sicacisa ukukhethwa kwencwadi ngokwamanqanaba okufundwa kwazo, ukuze xa uyithenga ibe ilungelo ukufundwa ngulowo uyithengela yena. Isigqibo esibalulekileyo esithathwa ngumzali, umfundisi-ntsapho okanye umntwana ngokwakhe xa ekhetha incwadi sesokuba ingaba incwadi kwinqanaba elifanele lomntwana na okanye hayi. Ingaba lincwadi iza kuba nzima okanye kuza kuba lula ukuyifunda okanye kwinqanaba elimlingeneyo. Abafundisi-ntsapho baxhobisa abantwana ngokubafundisa uvavanyo ngeminwe emihlanu, 5-finger check. Umntwana ucelwa ukuba aphakamise iminwe emihlanu, afunde iphepha elinye encwadini. Qho umntwana engakwazi ukufunda igama kufuneka agobe umnwe omnye. Ukuba ugqibele egobe yemihlanu iminwe, oko kuthetha ukuba le ncwadi kumzimele ukuyifunda. Ukuze umntwana ayonwabele le ncwadi, athande nokufunda, kufuneka ingamzimeli. Ukugotywa kweminwe emibini okanye emithathu kungumcelimngeni olungileyo, kodwa xa kude kugotywe emine ukuya kwemihlanu, oko kungadala ukungonwabi kumfundi-ncwadi. Phambi kokuthetha ngamanqanaba okufunda, makhe sazi ukuba yintoni na ukufunda. Ngamafutshane, nako okuqulathwe kukufunda, nokuba kungoluphi na ulwimi. Izandi, ukujonga unobumba nokunxulumanisa izandi zalo nobumba nendlela ekubhalwe ngayo. Ulwazi ngezandi, ukwazi ukuva izandi ezahlukileyo ezenza igama. Isigama, amagama awaziwa ngumntu, okukhona umntwana esazi amagama amaninzi nangaluphi na ulwimi, koko kona kuhle. Ukutyibilika, ulwazi lokufunda ngokuchanekileyo nangokukhawuleza. Ukuqonda, ukwazi ukuqonda intsingiselo yoko ukufundayo. Umfundi ochubekileyo ngulowo unobuchule nesakhono kubuninzi okanye kuzo zonke ezi ngongoma zingentla apha. Uhlolo-ncwadi olulungileyo loluquka amanqanaba okufunda incwadi. Kubalulekile uqaphela umahluko phakathi kwenqanaba lokufunda nebanga lemfundo yesikolo, kuba abantwana abafunda kwibanga elinye basenokuba kumanqanaba ahlukileyo ngokufunda. Eneneni, eyona nto iluncedo kukuba abafundi babe neencwadi ezikumanqanaba okufunda ahlukileyo eklasini. Amanqanaba okufunda awafani nobudala bomntu. Abantwana abantanganye basenokufunda iincwadi ezikumanqanaba ahlukileyo kwaye kulungile oko. Zininzi iinkqubo ezahlukileyo zamanqanaba okufunda zabantwana abaselula, kodwa iPuku ikhetha eyona ilula nesebenziseka lula, inala manqanaba mahlanu alandelayo. Inqanaba lokuqala, ziincwadi zamagama okuqala. Inqanaba lokuqala ziincwadi ezinemizobo emininzi okanye ibe yimizobo yodwa. Olu didi lwencwadi lunemizobo kuphela, kuthiwa yincwadi emifanekiswe ngenamagama. Iincwadi zenqanaba lokuqala zamagama okuqala zinokuba negama elinye kwiphepha ngalinye okanye isivakalisi esilula kakhulu. Amagama kwiphepha ngalinye awadluli kwi-11. Iincwadi zenqanaba lokuqala zamagama okuqala maxa wambi zenziwa ngesizityana okanye ngekhadibhodi eqinileyo, maxa wambi zishicilelwa kwiphetshana elilingene ukubanjwa zezo zandlana zabo zincinci, okanye zibe kumaxwebhu amakhulu eposta abizwa ngokuba ziincwadi ezinkulu, ezibonakala lula kuba bonke xa zibekwe kwinqwanqwa lencwadi. Iincwadi zenqanaba lokuqala zamagama okuqala zilungele iintsana nabangekaqali isikolo, abakwibanga u-R okanye lokuqala, kwakunye nabaqalayo ukufunda ulwimi nokuba bangakanani na. Iincwadi zenqanaba lesibini zezizivakalisi zokuqala. Ezi ncwadi zinemizobo emininzi. Zinezivakalisi ezibini okanye ezithathu kwiphepha ngalinye, namagama ali-11 ukuya kuma-25 kwiphepha ngalinye. Ezi ncwadi zifundwa ngabakumabanga aqalayo, malunga nebanga lesibini, kodwa ngamanye amaxesha zifundwa nangabancinane okanye abadadlana kunabo, kodwa bezifumana zekwinqanaba lokufunda elibalungeleyo. Iincwadi zenqanaba lesithathu zezemihlathi yokuqala. Ezi ncwadi zikwanayo nemizobo emininzi. Iincwadi zenqanaba lesithathu zezemihlathi yokuqala
zinomhlathi omnye okanye emifutshane emibini kwiphepha ngalinye, zinamagama phakathi kwama-26 ukuya kwama-50 kwiphepha ngalinye. Ezi ncwadi ke zonwatyelwa ngabantwana abakumabanga phakathi ukuya kwaphezulwana kwimfundo yamabanga phantsi. Iincwadi zenqanaba lesine zezemihlathi emidana. Kweli nqanaba kukho ukulingana phakathi kwemizobo namagama. Kwiincwadi zenqanaba lesine zemihlathi emidana kukho imihlathi emibini nangaphezulu kwiphepha ngalinye elinamagama asuka kuma-51 ukuya kuma-75. Ezi ke iincwadi zifundwa ngabantwana abakumabanga aphakamileyo kwisikolo samabanga phantsi. Iincwadi zenqanaba lesihlanu zizokufunda ngokuvakalayo. Zinemifanekiso embalwa, maxa wambi zingabinayo kwaphela. Zinamagama amaninzi nemihlathi emininzi. Iphepha ngalinye linamagama phakathi kwama-76 ukuya kwali-100. Zona zivamise ukufundwa ngabantwana bamabanga aphakamileyo kwisikolo samabanga phantsi. Make senze ke wokugqibela umsetyenzana, ningathatha umzuzwana nikhangele izinto zokubhala ukuze ningayilibali imiyalelo. Ngoku ke, ungazifunda iincwadi zabantwana ezingenaphawu lenqanaba lokufunda okanye usebenzise inkqubo eyahlukileyo uze uzinike amanqanaba okufunda. Ngokuthi gqolo uziqhelanisa noku, uya kude uyichane. Khumbula ke ukuba ngolu hlelo lwamanqanaba okufunda, akho mfuneko yokude uyifunde incwadi ukuze uqingqe inqanaba lokufunda. Ujonga nje imizobo, ubale inani lamagama nemihlathi kwiphepha ngalinye okanye kwaliqela. Enkosi ngokubukela esi sifundo nangomdla wakho ukuba ngumhloli weencwadi zabantwana bethu. Fumana iinkcukacha ngokunxibelelana nePuku Children's Literature Foundation apha reviews@puku.co.za okanye usitsalele umnxeba ku +27 67 178 1321 ngamaxesha aqhelekileyo oshishino. UMzantsi Afrika ungaphambili ngeyure kwixesha le-GMT.